posachedwapa tikupasirani zoziziswa zimene zikuchitika mu mzinda wa Zomba kumeneku ndi kumalusa kwa Prophet Chitete. Nkuteka anthu ambiri munamvapo za Prophet ameneyi, koma funso nkumati kodi vuto limene ndili naloli a Prophet Chitete angandithandize? Manamba awo ndi amene ali pa screenipo. Osagwera mphwayi pakuti china chilichonse chili ndi mathero ake, ndipo padakali pano tikufuna tikuoneseni ena mwa machiritso amene amakhala akuchitika kwa a Prophet Chitete kumeneku ndi kuzomba kumalusa. Takhala ndipo ndipo taonerani. Ndinu Yahweh, moyo wanga wose Nyamata uyu amavutika kuyenda kumene akumpemphera Prophet, wayamba kuyenda wamba kuthamanga kuti akuona chimene anyamula m'manja kusonyeza kunena kuti anali ndi vuto ndithu lalikulu lokhuza ndi miyendo yake. How long have you been in this condition? I got injured. When I went to the hospital, they realized that there was a fracture. This for 6 weeks. I was told to put a POP or this thing for 6 weeks. So while I was coming here, is when I buy for the first time. I bought this thing in Lilongwe for the very first time. Kutanthauza kunena kuti makanika kwenda. I was having problems and challenges in walking. I thought I would use it for 6 weeks. I'm all grateful to God because He's the one who has done all these things. Ndine Grace Chikwati. Ndabwera ndi mwana wanga Brighton Nkola. Ameneyu anamba kudwala ku South Africa. Iyeyu anamba kudwala poyamba mavutika m'mimba. Ndeke nakwata ndimbira foni kuti wagonekedwa ku chipatala. Nde kumene kwata muyeza amati akudwala chibayo. Moti anamba ya Jackson Mutatu. Zinanga ndine Brighton Nkola. Namba kudwala May chaka chomwe chino pa nthawi imene South Africa. Ndakhala ndikuvutika mbali iyi nangodula mbali mangopweteka mbali imodzi. Ndinakhala ndikuyenda zipatala nthawi yayitali. Koma akandipasa mankhwala palibe chimene chimasintha. Pakati naganiza zobwerera kuno kumuzi. Koma sanabwerere anazakanipaka scan. Anatiuza kuti ndi vuto la chiwindi muli chotupa. Ndinakhala ndikuvutika nthawi yayitali kusintha mankhwala palibe chimene chimayenda. Pakati naganiza zobwerera kuno kumuzi. Tabwera kuno kumuzi chimodzimodzi palibe chimene chikusintha. Apa ndikuona kuti wesi chifukwa mbali yonse kumatha kupweteka iyi pewa lili waswa mtendere
komanso pano pa miyendo yanga ndiyotupa kuyenda so ndikumayenda movutika kwambiri ndikumabanika popuma olokudya sindikudya moyenelera pakhosi papa koma ndikuteka kwambiri. Dindu yawe, dindu yawe, moyo wanga wose dindu yawe, dindu yawe. Manja mwa Yesu, manja mwa Yesu, manja mwa Yesu, manja mwa Yesu, manja mwa Yesu. Eyo ndiliosangalala kwambiri pomupempherera mwana wanga lero mpaka kuyenda mwamphamvu chifukwa chonena kuti usiku sitimagona. Ineyo kwa ine ndi chisangalalo kuti usiku tikagona tulo. Zikomo kwambiri. Mwana wanu iwe anayamba kudwala liti? Mwana wanga anayamba kudwala ali ku Joni, moti mmene amabwera ku Joni asakupeza bwino. Moti olo munjira mmene amayenda ndimangoti koma mwana wanga afika bwino, koma mu dzina la Yesu anafika bwino. Chabwino amayi, inuyo mukuchokera ku nyumba kubwera kuno ku chechi, wayenda bwanji mwana wanu? Wayenda pa njinga ya moto. Anamutenga pa njinga ya moto mpaka uzafika muno mu chechi. Koma wiki atha titabwera tinayenda pa gali moto. Chabwino, ndiye lero atangompempherera nthawi imwe kuzuka pamene anagona nkuyamba kuyenda nkuyamba kuthamanga. Mwaona zikuchitika zimenezi? Ndaona. Manja mwa Yesu Kristo, manja mwa Yesu Kristo. Ati mwene, taonatu mukuyenda. Chimwemwe chanu ndi chotani? Chimwemwe changa chachikulu kwambiri ndipo ndikuthokoza Ambuye zera mwa Prophet Chitete. Chabwino. Zikomo. Manja mwa Yesu Kristo, manja mwa Yesu Kristo. Akunena kuti akuthokoza Mulungu kuzera mwa mtumiki wa Mulungu Prophet Chitete. Zikomo kwambiri. Tathokoza chifukwa cha umboni wa mphamvu, umboni wa machiriso. Musasiye kutumikira Mulungu wa Prophet Chitete kufikira china chilichonse chitakhala bwino pa moyo wanu. Zikomo kwambiri. Man of God, I'm Enoch Chiumya from Chirobe Blantyre. In fact, I have two questions. The first one is, I'm suffering from headache, which is also giving me another problem for the long period of time in church. So what is the major cause of this headache? This is a bird that it was flying in the house. Mbalame imene And they were imauluka trying to kill it. kayesera kuyipha It flied around. inauluka mozungulira So when it flied around, itazungulira you saw zungulira it as if it has disappeared. munaona ngati yasowa. That's the cause of that problem. Ichi nde chiyambi Thank cha you. mavuto anu. Man of God, what you have said is 100% true, because it was around early October last year when I started suffering from headache. The bird came inside my house, so I wanted to kill it, but I failed it. So what you have said in short is true. So I need just to be delivered. Be free. God loves you. You're free. My name is Lofina Lunda from Blantyre. Man of God, I have a question. Whenever I want to study or I want to do something concerning God, I feel like something is moving within me. Remember the dream kumbukira ni loto of a snake. la njoka. You cannot move forward. Simungapite chitsogolo. How can a person who is swallowed with a snake move forward? womezedwa ndi njoka ngapite bwanji patsogolo. The cause of what you are facing chiyambi cha is zimene this snake. mukumana nayo. What you have said to me, it is true that I had a dream concerning a snake. That snake swallowed me when I was in Form 1. So from that time up to now, I've been experiencing different things. Like I can't concentrate on my studies, and
Sometimes I even hear obscene languages whenever I'm praying. So this has been a problem for 6 years. Come on. Out. She's belongs to my territory. I can't let her go. I can't. You're free. Thank you. Masulira zikomo. Thank you, man of God. I have questions. In our family, there is marry and remarry. And if it's a second marriage or third, the husband has nothing tangible, like to support the family. It's us women who take the full responsibility. So I don't know why it's like this. So there is this man in your family married more than 3 wives. The man who died. Mamuna amene anamwalira Because of marrying this one? chifukwa chokwatira uyu Marry this one? akwatira wina. Yes. So how can people go forward if you marry Anthu your bwanji cousins? patsogolo. There arose issues. There was no peace. This is heart attack. The person died. The heart attack, it caused people that remained to have issues with hypertension too. The same spirit from this man who married more than 3 wives continued, and now it affected the ladies in the family, not settling down. The cause of this marital problem, it is coming from this person who married more than 3 wives, who died. It is what has caused you people to have problems in jobs. Man of God, I want to confirm my prophecy. You said about a certain man who married 3 wives and then later he died of a heart attack. And this caused a problem in our family about the BPs and the like. It's very true. The prophecy is very true. I called my sister from home and she has confirmed this. And this is my father. My father, before marrying my mother, he married another woman. And there he had a son. That's when he was now marrying my mother. And he also left my mother and married the cousin. There was a big fight between the cousin of my father and my mother. They fought a lot. Wanamenyana kwambiri. So it was when he was with the cousin, that's when he got the heart attack and he died. And the issue of BP is true, very true. My elder brother died with the BP and the heart problem. Even the 2 of my sisters, including me, I also have the same problem of BP. And this issue of jobs is true, man of God. So, man of God, this is the confirmation of the prophecy to be very, very true. Please deliver me. So God loves you. Mulungu amakukondani So kwambiri. that's the cause. Ichi ndiye chiyambi. You'll be set free. Masulidwa. And the family will be Banja free. likhala pa ufulu. The family is free. Banja la masulidwa. Hallelujah. Celebrate here. Dance, Kondwelani dance hapa. testimony. Dance. Hallelujah. Amen. wakalapo ndivutitsa mbuya monsemu kuti ndona pa tv ndifanipita kwa Chitete kati masule ndatopa. Hello, man of God. I'm Samuel Kajumuza from Chileka Branta. Every time I try to start on something to achieve in my life, some obstacles comes into me.
Every time when I invest in my life or my family, there's a backbiting. I don't know what's happening to me. Everything pulls me down. I don't know what's happening to me, man of God. This is a bar. This is a beautiful house, airport, abroad. What you are facing, it is coming from this place. This is BA, and it's coming from a friend's day, from here, abroad. But it has to do with the issues of drug, smoking. That's true, yeah. The cause of your problem is coming from this, your friend's day. You use it to communicate with about the drugs, and this bar, the issue of BA. That's what has brought you down. What the same man of God is up to? This house is about. I locate near the airport in Chitete. In the house you said about is a good house, of course. All my friends are doing good business. They are abroad. Others are in South Africa, America, Israel. They do stuff like the drug stuff as well. They do send me some items so that I can put them on market. My friends are abroad, yeah, that's true, man of God. And I used to do drugs as well. They do send them from the airport and they do pick them up and do deliver them. And that it has been a burden to me. That's why I want to quit it out. Oh, I smoke cigarettes, marijuana, drugs, and every time I drink beer, for 3 consecutive times, I have failures like a stomachache, some gas, like it heals me out. wakhala kundivutitsa mbuya monsemu kuti ndiona pa TV ndifuna ndipita kwa Chitete kati masule ndatopa wakhala kundivutitsa nthawi yonse ndifuna kwa Chitete. So you'll be delivered. You'll be free. You're free. Congratulations.